lari ya lain lah. Acah aku weh. Aku awak lah bajanji ko jo urang anu tanggal 7 ah, mah. Kini lah tanggal 8 ah. Kini ndak ka tibo weh, bako, bako. Aku tibo weh, bah, kaka weh, jua ka dibayia weh. Awak bajanji tanggal 7, kini tanggal 8. Biasonyo kalau ndak tanggal 7, tanggal 8 tibo weh ko mah. Acah weh, ko piti ko yang nonton batambah lah pelari ko, bah. Awak yo ndak takuik jo rentenir tu, yo ndak takuik. Tapi bali awak butuh modal, tapaso minjam modal ka rentenir tu. Ah, mancaruanyo lai. Eh, lah iko model pitinyo. Acah weh ko ye. Eh, untuang tibo lah urang balanjo ko. Ah. Kawan. Oi. Ah. Ijan ape kafe yo dicaliak. Lah, apo karajo minta ko lah jam 9 lo, iya. 9, 10 akhirnyo. Ayo jam 10 bangkik baliak ko, yang butang di Salam dulu, dio minta jatuah tempo, jatuah tempo gini ko, Bang. Limo lah, Mak, biar mungkin, Wak. Alamak. Ado gak 10 minik tu di siko ko yang di Jakarta Utara, kawan diak tu gini. Lah, sama aja diak tu. Ya. Nah. Lai baminum tadi, abih lah kopi tu. Awak kopi lah dingin, ko maleh awak minum tadi kan. Ado lah, apo yang pakai lah, kopi lah kariang ini. Abak, kama diak lu ko, ka Jakarta Utara, apo nan di Bang Ali Banta tu? Kalian lah lamai, kalau lamai ado di ko di HP. Ah, ketik lah di Google Map, ah. Map. Map. Map, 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 eh, ya. Map. Ah, map, map. Eh, alah. Lah, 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 lah. Ah, oke, lai. Adi nak yo. Ka Salam duo lu nak. Di ma, li tahu jalan. Lai do lah mai gua. Nah, nah. Gua tahu lah mai. Ya, betul. Di ma yo, gua sama tadi. Ya. Hah? Yo, salah iko lah mai. Yo, kalau bantang salah, ha. Tu nak. Ndak, itu lah. Tapi sudah leh tu kan, ya. Oh, itu nak. Kau bantang tu. Ah, nanti lagi pun. Kan ni, bos, ini lah duo hari, lah 2 bulan lah, ado lagi, kan. Ado banyak cokok kalau rumah. Di dalam mungkin tu. Ah, di dalam. Nah, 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 satu lah. Ya. Di paja ko baca tu. Dulu tanggal lagi ni, mah. Ayo, ditutuik kadai. Awak agak, kok nak ditutuik kadai, kok tibo rentenir tu bako. Awak punyo utang inyo. Ah, iyo. Woi, tibo itu mah. Kali kan. Woi, nan duo. Yo, ko sampai ka ma? Yo, ko nah. Ah, tu, tu, tu lah, lah. Kariang lah, jangan lupa deh. Assalamualaikum. Mau urang ayo ko? Oh, alah. Tunggu lua lu. Mas dua tu pun lama lah, oh, kan? Tunggu lua lu. Ada, saya cari apa, Mas? Eh, cari apa, Mas? Cari apa, Mas? Apa lah jatuh tempo gini, rumah. Eh, sia dah? La ilah ba ako. Lah bakana doh. Apo kau tagihan, mau kan tagihan, kau tagihan. Awak punyo utang kan? Lah, awak patang awak hubungan, ado bangkik telepon. Nah, tu awak didik patang, apo awak, ni baterai. Apo caro kau, Pak? Wah, data lah, ado siko lah, lah tatulih siko sado, eh. Yo, biasonyo nak Pak managiah dong, kini bako Pak managiah. Awak tukang tagiah siko, nak ado urang babayia. Anak nan jaleh kini kalua, 3.000 balari, baru abah kan magiah ko. 3.000 balari. Bisuak ai lah, Pak, bisuak ai lah awak transfer. Nomor rekening, apo tu kan ado lah awak. Rekening awak cabiak, nan bisa den kirim. Tu baca ko, weh, ko. Ah, jaleh kini ko, model ko lah. Abah sita barang ko. Iyo, jami si sita pun, Pak. Awak samo-samo awak ko tenggang lah parasaan sini, Pak. Awak ko punyo keluarga dek Pak ko, anak bini ka makan dek Pak ko. Yo, kami ba anu, kami ko diparintah ko baca tu. Kami ka manjalankan tugas. Yo, sabuik lah ka Induak Samang dah tu. Sabuik ka mano, ka saminggu ka mano tu kan. Yo, ko baca tu, lah 2 bulan, nak kalah 2 bulan lo nonggak nak. Iyo, dah awak tahu dah awak punyo utang, awak punyo utang ke dah. Iyo, tapi tenggang lo lah parasaan awak ko kan. Awak iko mangaleh Pak dah lah, galeh banyak eh, urang nan ado jo bali. Kok dalam saku tu taba bantuak apo tu? Iyo, saku ko apo, dompet kosong ini dah, ko nak ado isinyo ko. Ah, kosong ini dah, ko HP-nyo ko. HP awak dah, kadang awak ka minjam online ni magang ni dah. Awak sadang di kadai ko, kalau sasuntuak minjam online ka jo awak dah. Mobile Legend, Mobile Legend, anu mau itu juga tu, ah, lah itu lo pangaruah awak kini ko dah, ko di galang-galang di kadai. Udah tahu jo utang, tapi Mobile Legend ka Mobile Legend jo nak bawai. Iyo, dek urang langang dek dah, kamo. Iyo, sabuik lah ka bos dah tu lah. Iyo lah, dah, sabuik lah ka bos dah tu. Bisuak den transfer. Bisuak transfer ka bos dah tu. Transfer tu ndak bisa, Mai. Aku nak mudek ko lah, saminggu ni dah, Mi lah. Oke, nanti bensin kami kamari, wah, yo. Kok kami, Bali rokok lah dah, kalau untuak bensin ado doh. Rokok nak sadang 50.000 doh. Dah 2.000. Kau 50.000 kau pakai lah, awak kau. Iko 50.000, apo kau? 2.000 tu apo nak ambiak tu? Dah, kau 2.000, dah 2.000. Untuak bali rokok satang surang dapek dah. Tu kau esok iduang dah tu. Lah, bali rokok. Eh, ya, iya, bajang ado tu preman-preman tu. Urang Padang. Kareh. Alah, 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 alah. Kareh urang utang. Alah. Eh, paja ko, aden bisuak nak den, kalau nak dibayia jo, dah bisuak den ambiak galeh tu sado lai. Bisuak foto truk je bawa barang sado. Iyo, utang nak dibayia-bayia, eh. Lah 3 bulan manunggak nak dibayia, eh. Paja. Pak, Pak, aku. Ah, Pak, nak. Lah, betul lah, tu. Jadi nak dapek, ah. Lah, lah, lah. Bos. Eh, baa caro manyabuik ka bos tu? Awak tadi mintak ka paja tu ndak mau magiah tu, baa caro manyabuik ka bos tu? Kan lah dapek 2.000 dia. Itulah, dek 2.000 ko salah, eh, baa ka manyabuik, eh, beko kanai pecat awak beko. Ilang karajo, beko jua makan anak bini awak. Yang penting pitih, jago kan pitih ko 2.000 deh. Ah, jujur lah awak kan, nah. Bos. Ah. Dari ma? Lagi apo? Lagi apo? Utang tu yang si Cagur. Yang paja ngalih banta tu, Bos. Ah. Lah baliak-baliak kami mamintak manyetor, managih mungkin. Anak dak agiah-agiah, eh, dah bajanji minggu bisuak, minggu bisuak je ka dia. Baa caro ni, Bos? Ah, tu lah nak mau tahu dah, kan tahu pitih ni talatak di muko dah. Pak, Mobile Legend, Pak, lah. Ko dak agiah, Pak, Bos, ah. 2.000. Apo ko? Kan dapek bali kopi, yo. Ah. Ah, itulah, iyo. Baa caro ni ko. Itu target, ah, yang penting lah napuan. Ado ka bos tu entah lalu ka den jawek kan. Bisuak lah kami usahoan, Bos. Yo. Awak minta maaf, Bos. Bialah usahoan saminggu ni, bisuak. Kalau ndak je magiah, ko digerebek je punyo tu leh. Galeh tu leh. Topik apo? Topik apo ko?